Dai ni Christmas, Madu Yesu Hkristu shangai wa ai, ngu ai hte maren, Christmas gaw Madu Yesu Hkristu gaw madung re hte maren, anhte Madu Yesu Hkristu shangai wa ai, ma mung ni hpe anhte galaw ai, ndai gaw ma anhte maning gaw ma kaji ni kaw na grai shakut na galaw lai wa sai i, rai timung dai ni gaw anhte ahkying aten a majaw mung, anhte dai lam hpe anhte n lu galaw ai hku re ai. La kasha langai mi gaw, shabrang kasha langai mi gaw, shi gaw, shana a shagu, ndai nawku jawng de e shi gaw Christmas pya sat kaw lawm ai, pya sat shara na matu, pya sat shaman shakyang na matu, ngu na shi gaw shana de shagu shi gaw nta na pru mat mat re ai da. Shana jan du yang she shi du wa wa re i. Shana shagu shi de hku na, shana de du sai nga jang shi, pya sat shaman ai kaw lawm ai ngu na shi pru mat wa. Bai jan du yang she, bai du wa wa re i. Kaja wa na sha Christmas shani shana, 25 ya shana gaw, dai nawku hpung gaw e Christmas pya sat kaba galaw ai i. Dai shaloi she, dai ma kanu yan kawa dum nta masha ni gaw i, shanhte a kasha mung dai Yesu shangai wa mangwi kaw e lawm ai, ngu na, grai kabu gara hte e shanhte ni mung, ndai pya sat hpe sa yu na matu, shanhte nta ting nta chyinghka sha pik da hkra rai na shanhte sa ai. Ye. Asak kaba sai kaji kawoi ni hpe du hkra woi rai na, nta gaw kadai n nga ma mahkra, ndai shanhte a kasha kashu hpe e shang lawm ai, ndai Christmas, ndai mangwi hpe sa yu na matu shanhte sa ai da. Dai shaloi gaw, dai shana e, dai hpang jahtum Christmas pya sat gaw, i galoi mung hpang jahtum gaw galaw i. Hpang jahtum dai mangwi, Yesu shangai wa mangwi hpe e ngut hkra galaw mat wa tim, shanhte a kasha, shanhte kashu hpe n mu ai da. Dai shaloi gaw, kawa gaw grai pawt ai i, grai pawt na she shu grai kaya ai de pawt mayu ai hte na wa sai da. Wa na nta wa du shaloi gaw, shi kasha hpe e galoi du wa wa la taw hku rai nga. La taw re shaloi gaw, jahkre jang kasha gaw du wa ai da. Du wa re shaloi gaw, kawa gaw king dup hkyen dan na she kasha hpe kayat na matu, nang i kanu kawa hpe masu na i, Yesu shangai wa pya sat kaw lawm ai nga na nang masu na shana shagu nang jan du hkra hkra nang wa mat wa i. Ya, dai na pya sat kaw sa nang n lawm ai, ngu na she, kawa gaw aking kayat na matu, kasha hpe aking kayat na matu hkyen ai da. Dai shaloi kawa kasha gaw hku tsun na, awa ngai lawm ai le, ngai lawm ai le, dai pya sat kaw ngai lawm ai le, ngu tsun ai da. Dai shaloi she, n lawm ai, anhte ngut jahkra yu ai i, hpa shut jahkra yu ai, dai nang n lawm ai, nang n pru wa, ngu na tsun ai da. Dai shaloi she, ma gaw hpa tsun na ta nga, dai sagu gaw ngai re dai, dai gaw sagu kasha ngai, dai ngai re dai, ngai lawm ai, dai sagu gaw ngai lawm ai, dai ngu na tsun ai da i. Tsun mayu gaw sagu nga na gaw, nba magap dan da i, anhte buga de na gaw, anhte yawng sagu dai ga ni gaw chye na re, n mu lu ai i, dai gaw yawng magap dan da. Dai shaloi she, kawa gaw, myit hta n grai n yaw ma dai hku rai nga i, shi aking gyet a maw dai shaloi, ma dai wa, dai sagu kasha ahkan gaw i, dai sagu kasha tai ai shara gaw shi lawm ai wa, shana shagu grai kangka hku na shi dai Christmas pya sat sa tai gaw shi sa lawm ai i, kaja nang shi n masu ai, kaja nang hta dai sagu kasha lu tai ai i, sagu kasha shara gaw shi lawm ai hpe shi gaw grai kangka ai hte e, grai rai na shi dai pya sat hpe ngut hkra ngut hkra shi shana shagu shaman ai gaw shi sa shang lawm ai. Dai ni ndai gaw dung nga ai tsawra ai nu wa ni langai hkrai, anhte ndai Yesu shangai wa ai mangwi kaw e anhte lawm ga ni rai na re i? Nkau mi Mari tai ga ni, nkau mi Yawsep tai ga ni, nkau mi gaw i, hpaji rawng ai ni, nkau mi gaw ndai manam jarawp madu tai ai ni i, Herod hkawhkam tai ai ni, shara ra gaw gaw anhte lawm ga ni rai na re. N lawm ga timung, ndai Yesu shangai wa ai mangwi ngu ai hpe anhte yawng hkra gaw, galoi mung anhte chye taw nga ai. Anhte hta e galoi mung ndai hpe anhte hkam sha taw nga ai lam rai nga ai. Dai ni Madu Yesu Hkristu shangai wa ai, ndai Yesu shangai wa ai kaw e, anhte yu dat ai shaloi gaw, i, Yawsep, madung gaw Madu Yesu Hkristu, i, ma chyangai Madu Yesu Hkristu re ai. Dai kaw e kadai ni shang lawm ai ta, i, Yawsep lawm ai, i, Mari lawm ai. Ngu jang, lamu kasa Gabriela hte lamu kasa wunawng wuwa lawm ai. Ngu jang, Zakari hte e Elizabet shan htinggaw lawm ai. Ngu jang, Herod hkawhkam lawm ai. Hpaji rawng ai ni lawm ai, i. Ngu jang, myihtoi ni, i, ga shaka dingsa gaw myihtoi Esaia zawn re ni, Madu Yesu Hkristu shangai chyinghkai sa wa na lam hpe shanhte tau hkrau na shanhte ni tsun dan da, i. Myihtoi ga tsun na, myihtoi ni lawm ai. Sagu re ai ni lawm ai. Dai ni ngai hku na gaw, ndai Madu Yesu Hkristu shangai wa ai hta e, ahkyak ai shara kaw lawm nga ai ni rai nga ai ndai ni hta na e, madung hku na gaw, dai ni na mungga hpe e ngai hku na sagu re ai ni a lam hpe e ngai madung tawn na ngai, tsawra ai kanu kawa ni hpe garan kachyan yu hku re. Sagu re ai ni ngu ai hpe anhte yu dat ai shaloi gaw, dai ni Madu Yesu Hkristu shangai wa ai ndai lam hpe yu dat ai shaloi, sagu rem ai masha ni gaw tsawmra mi ahkyak ai shara kaw rai nga ai, ngu hpe anhte yawng hkra chye ai i? Sagu rem ai ni a aprat hpe anhte bai nhkang myit yu ga. Ya anhte a shingran mu ai shaloi, sagu rem ai ngu ai ni hpe anhte shingran mu dat ai shaloi gaw, grai pa layang dam lada i, tsingdu ni grai sit tsawm taw nga gaw e, sagu ni hpe hkan gaw nna rem taw nga, dai hku na anhte mu mada na re i? Kaja nga jang, ndai sagu rem ai ni a prat gaw grai matsan mayan e, grai nni nkri, grai jang jau ai magam bungli re ai, ngu ai hpe e, anhte mu mada lu hku re. Dai ni sagu rem ai ni a hkam sha ai lam ni hpe e, n tsun shi yang, ngai hku na tsawra ai kanu kawa ni hpe e, tinang hkum tinang e, san yu na matu, madu hkum madu e, ya ngai ngu ai hpe, tinang byin taw nga ai hpe, tinang rai taw nga ai hpe, myit dik ga ai kun e? Ya ngai ngu ai, ndai shara gaw ya ngai ngu nga taw nga hpe, ngai myit dik nga ai kun? Dai hte maren, nu wa ni nanhte langai hkrai mung, ya nga nga ai shara gaw, ya byin nga ai shara gaw e, ngai ngu na nga taw nga gaw e, tinang hkum hpe tinang myit dik ga ai kun? Dai hpe shawng nna myit shangun yu hku re e. Ngai kaji taw ten hta e ngai anu hpe grai tsun ga e. Anu, ngai hpe gaw hpa majaw dai ram n-gup kaba na shangai da kun e? Kahpu kanau ni dai ram ngai tsun tsun ai na, n-gup grai kaba, kadai mung n lawm ai, ngai chyu sha wa lap krak ai na rai na, n-gup grai kaba le, anu n-gup hku shangai kun? Anu hpe grai kaji taw da ngai dai grai tsun ja ai. Dai hpe ngai nye myit hta wa she kaji taw da, ngai nye a hkum hkrang hpe yu na ngai grai n rai tim ai hku rai nga e, dai zawn re na byin wa chye. Ya, ten hta rai timung, tinang hkum tinang e, kalang lang re yang myit daw ai lam tai law nga e. Tinang nga taw nga shara gaw myit n lu dik ai le e. Hpa majaw masha ni zawn n chye kun? Hpa majaw masha ni lu galaw n lu galaw kun e? Hpa majaw masha hte n bung ai kun? Ngu ai dai zawn re ga san ni wa, tinang hkum tinang i dai hku na grai, kalang lang re yang, ngai hta sha n re, yang gaw dung nga ni mahkra mung dai hku byin chye na re ngu na shatup ai i, kadai mung myit dik ai lam gaw, kalang lang, kaja ai lam ni mung nga ai, n kaja ai lam ni mung nga ai i. Dai majaw, tinang hkum tinang myit dik ai ngu ai hta e, kalang lang gaw myit dik ai ahkying ten ni nga ai zawn, kalang lang gaw myit n dik ai ahkying ten ni nga na re ngu na, myit sawn lu ai hku re. Bai dai ni anhte kamsham ai ni hku na bai myit dat yu shaloi, Madu Yesu Hkristu Karai Kasang gaw e, ngai hpe gaw tsawra nga ai kun e? Ngai ngu ai hpe, ngai wa Karai Kasang a tsawra myit hpe ngai hkam la lu nga ai kun? Kalang lang tinang grai myit ru jam jau ai e, grai myit hkyi lale hkrum ai ahkying ten hta e, grai myit kaji garen hkrum ai ahkying ten hta e, Karai Kasang gaw ngai hte tsan sai e, Karai Kasang gaw ngai hpe malap da sam sai. Karai Kasang a tsawra myit hpe n lu hkam la zawn na hkam sha ai ahkying ten ni nga ai e. Ngai ngu ai hpe Karai Kasang gaw i dum nga ai kun e? Ngai ndai hku byin nga ai hpe Karai Kasang gaw i mu ya nga ai kun? Ngu ai ga san ni anhte hta e byin chye hku re. Dai ni ndai kaw dung nga ai, ndai kaw dung nga ai nu wa ni hta timung, anhte kabu gara Christmas, kabu gara Christmas ngu na anhte hku na tsun taw nga ai. Nta tut hta kaja wa lam sha kabu gara nga ai kun? Ya ya dung nga ai ahkying ten hta e, hpa baw hkam sha nga ai kun e? Myit kraw kata hta hpa baw hkam sha nga ai kun? Hkumhkrang kata hta machyi makaw hpa baw hkam sha nga ai kun? Langai hte langai n bung na re i? Rai timung, dai ni tsawra ai kanu kawa ni hpe e, n-gun jaw let ga saw mayu gaw, ndai jahkring mi na ahkying aten hta e, mi anhte hti lai mawa sai chyum ga hpe n-gun la rai na, anhte a pu ba ai myit masin, anhte a n ji n mu ai myit masin, mahkra hpe malap kau nna, Madu Yesu Hkristu gaw gade a matu re ai kun ngu ai hpe e anhte madung tawn nna, mungga hpe rau sha jawm hkam la ga, ngu na tsun yu hku re. Sagu rem ai ni a lam hpe anhte matut na bai myit yu shaloi gaw, mi tsun ai hte maren, sagu rem ai ni a aprat gaw grai n pyaw ai e. Shanhte ndai sagu, shanhte a sagu rem ai shara gaw e, grai kalang lang gaw, jan ja ai aten hta e grai hkraw hkun ai shara e, tsing n nga ai shara. Marang htu jang gaw tsing bai prut e, ndai zawn re shara shanhte a ndai shara kaw e, dai zawn re kaw e shanhte gaw, gara kaw tsing du nga ai kun, gara kaw u shat nga nga ai kun, ngu ai hpe shanhte tam nna e shanhte gaw, shara mi, kanawn shara mi shanhte sagu ni hpe gaw nna sagu ni hpe e, woi na shanhte gaw dai hku na shanhte a prat gaw dai hku na sha kayin taw nga ai aprat e. Dai ni na tsun tsun ai na e, kanbawng magam bungli ngu ai, shanhte a matu grai yak ai ahkying aten e. Ya anhte Japan kaw nga yang, ndai bungli atsin pyi yang, ndai bungli mai galaw e. Ndai kaw bagan kang shanya u law, saboi htu sa mai galaw e. Ndai ten na sagu rem ai ni a lam hpe yu shaloi gaw, dai shanhte sagu rem ai ngu ai bungli gaw, shanhte a aru arat mahkra dai hku nan rai taw nga, shanhte hpe dai hku nan e, sagu rem ai ni law malawng gaw, shanhte kaw na bai shangai shaprat wa ni mung, dai sagu rem ai prat sha rai taw nga. Dai ni ya anhte gade matsan ai dinghku kaw na shangai wa kasha rai timung, tam mada mung mai byin ai e, aya shi kaba mung mai byin ai e, sharawun kaba mung mai byin ai e. Rai timung, dai ten na sagu rem ai ni a aprat hpe yu shaloi gaw, shanhte kaw na shangai shaprat wa ni mung, malawng maga gaw dai shanhte myi kaw na kanu kawa galaw magam bungli, dai rau sha shanhte a kanbawng magam bungli, dai hku rai taw nga. Dai majaw, dai ten hta e dai sagu rem ai ni a lam hpe gaw e, magam ni hku yu ga nga shaloi gaw, ndai makam masham lam hku yu ga nga yang, ndai ni gaw dingye lu ai ni e, ndai ni gaw shaman chyeju n hpring ai ni e, shaman chyeju hkalut ai ni, shanhte hta e lama ma ra ai majaw, ndai zawn re tsang kaw shanhte du ai ngu ai, shagrit da hkrum ai, masha shada pyi naw gaw e, sagu rem ai ni nga jang, nau n kam yu ai, nau n kam shaga ai, masha ni e loi mi n garu ai e, ndai zawn re hkrum sha ni re ai ngu ai hpe e, anhte mu lu hku re. Dai majaw shanhte a sagu rem ai ni a myit kata hta e, shanhte sagu rem ngu ai langai mi a myit masin kata hta e, anhte gaw nga timung, tsun ga nga jang e, asak hkrung ai lam gaw kaman shai re ai e, masha tai ai lam gaw hpa manu n nga ai, masha tai ai lam gaw kaman shai re ai, ngu ai myit masin, shanhte a myit hta galoi mung, myit kaji ai myit masin galoi mung rawng ai e. Masha hte n bung ai ni, masha e hpa baw ngu na, shinggan kau hkrum ai ni, ngu na shanhte myit hta galoi mung myit kaji ai rawng ai, ngu ai hpe e anhte mu mada lu hku re. Mi anhte hti lai mu ai sai chyum ga hpe anhte yu ai shaloi gaw, e, Daw kaba 8, daw kaba 2 daw kaji 8 kaw na, anhte yu ai shaloi gaw, sagu rem ai ni, sagu rem taw nga ahkying aten hta e, ya dai ginwang e sagu rem ai masha urawng udat hkan e nga ma ai rai nna, shanhte a sagu hpung hpe shan shana na ahkying ladaw ni hta e sin nga ma ai. Shaloi dai lamu, dai Madu a lamu kasa gaw shanhte a makau e sa tsap nga nna, dai Madu a hpung shingkang gaw shanhte a grup yin e htoi kabrim wa ai. Dai rai nna, shanhte gaw hkrit kaba hte hkrit mat ma ai. Sagu rem ai ni, sagu shana na aten hta shanhte ni e, pa layang gaw, anhte galoi mung, anhte pya sa hkran yang anhte mu mada i, pa layang gaw grai kashung ai gaw sagu rem ai ni wan bai galaw da na i, dai gaw, wan makau gaw wan pra let e, sagu ni hpe sin taw nga ai i, dai zawn re anhte galaw chye ga ai. Dai hte maren, gaja wa na hta, sagu ni hpe shanhte sin ai shana na ahkying aten hta e, sagu ni hpe e, ndai hpyen wa nsa kawa hkra e, hpyen ni nsa htim hkra ngu na shanhte grai rai na, maja let shanhte ni na sagu ni hpe e yu taw nga ahkying aten hta e, lamu kasa ni sa wa ai, lamu kasa ni dan pru wa ai. Dai shaloi shanhte grai hkrit hkra mat ai i, grai hkrit kajawng mat ai, ngu ai hpe e mu lu ai. Ndai kaw na sagu rim ai ni a hkrit dai ngu hpe anhte yu shaloi, dai ni anhte mung hkam sha yu na re i, kalang lang, tinang n myit maja ai i, lama ma gaw anhte myit maju jung nga ten, a kajawng sha lama ma byin wa shaloi, kalang ta nga yang i, kajawng mat ai i, hkrit mat ai i, ga shaloi nsin kata gaw nsin chyip nga gaw e, wan ahtoi na hkaw dat sai nga jang, kajawng ai i. Rai timung, ndai sagu rim ai ni a hkam sha ni hte bung yang she bung na, shanhte gaw, shanhte myi kaw na nan, shanhte a myit masin kata kaw e myit kaji ai myit shanhte rawng taw nga i. Shanhte hta grai lama ma hpe shanhte hkrit tsang ai, lama ma shanhte hta n hkum tsup ai, ngu ai, dai hta e shanhte myit hta e kaw na nan, myit kaw de rawng taw nga ai ahkying ten hta e, Karai Kasang a lamu kasa ni a kajawng sha pru wa shaloi gaw, shanhte grai hkrit kajawng mat ai i, grai hkrit hkra mat ai i. Shanhte a myit hta gaw hpa hkam la ta? Karai Kasang ngu ai gaw i, shanhte hte grai tsan ai hku shanhte hkam la ai. Karai Kasang gaw anhte hpe e mu mada na kun? Karai Kasang ngu gaw anhte hpe gaw chye nga a kun? Anhte hpe mu nga a kun? Lama na mu chye ai shanhte a lam hpe myit ya rai timung gaw, anhte gaw hpa mung shatum sha na re, anhte a lam hpe gaw Karai Kasang gaw hpa mung shatum sha myit ya na re ngu na, shanhte dai hku na hkam la, myit kaji ai i. Dai majaw, lamu kasa a kajawng sha dan pru wa shaloi gaw, shanhte grai kajawng mat ai i, hkrit kahpra mat ai. Karai Kasang a dai dan pru wa mung, Karai Kasang a lamu kasa rai nga, yu yu masha n rai nga i. Dai shaloi gaw, shanhte grau nna kajawng nga sha rai nga. Karai Kasang a ndai zawn e lamu kasa pru du wa ai ngu ai gaw, shanhte hpe e, hpa baw mara jaw na matu kun i, shanhte hpe kaning re mara jaw na matu du sa kun ngu jahkrit na, laman hta shanhte dai hku myit yang myit na i. Dai majaw shanhte grai hkrit tsang mat wa ai ngu ai hpe e, anhte mu lu hku re. Rai timung, madu, Karai Kasang a lamu kasa gaw hpa tsun a ta, anhte matut na hti mat wa shaloi gaw i, kaji 10 na anhte hti shaloi i, dai majaw lamu kasa gaw da hkum hkrit myit yu mu, masha nlang a matu nachying kabu gara mai ai shiga, ngai nanhte kaw gun sa ring ngai. Dai ni na nhtoi hta hkye hkrang la ai wa Hkristu ngu ai Madu gaw, Dawi a mare e nanhte a matu shangai wa sai. Nanhte a matu kumla ndai rai na ra ai. Ma ting ai langai mi nbat hte kayawp nna, ushat wa kang hta kaleng taw nga ai gaw, nanhte mu na marin dai, ngu nna shanhte hpe tsun mu ai. Ndai ga hkaw, ndai ga yan gaw, dai ni, ndai sagu rem ai ni a matu gade kabu hpa ga re ai, ngu hpe anhte myit yu na chye na ga ai i. Mi shanhte hkam la nta, Karai Kasang gaw shanhte a lam hpe e myit ya tim pyi naw gaw, hpang jahtum sha myit ya na re, ngu na shanhte hkam la i. Shanhte a nambat gaw hpang jahtum sha e na re, ngu na shanhte hkam la. Rai timung, ya ndai gaw yu shaloi, Madu Yesu Hkristu a shangai sa wa ai kabu gara shiga gaw, shawng nnan shanhte kaw shawng du ai i. Shinggyim masha ai hku na e hpang jahtum ngu na masat da hkrum ai ni kaw e, Karai Kasang a kabu gara shiga gaw nambat langai shawng du ai. Ndai gaw, dai ni kaba dik ai mungga, kabu gara mungga gaw ndai lam rai nga ai i. Nanhte a matu kumla ndai na ra ai da, lamu kasa tsun ai i. Nanhte a matu kumla ndai na ra ai. Ma chyangai langai mi nbat hte hkye nna, usha wa kang hta kaleng taw nga hpe nanhte mu na marin dai. Dai ni nanhte a kumla ngu ai, mi ngai ga baw jaw tawn da i. Na a matu tsawra kumla ngu na ngai, dai ni na mungga hpe ga baw jaw da ai. Dai ni ndai lamu, ndai sagu rem ai ni a matu kumla gaw i, Madu Yesu Hkristu usha wa kang hta shangai wa ai, ndai gaw shanhte a matu kumla rai nga ai. Dai ni nang ngai a matu gaw hpa baw rai nga a kun? Shanhte n myit mada da ai ga hpe shanhte na dat ai shaloi mung, sagu rem ai ni grai rai na, kabu gara lam hpe shanhte hkam la lu ai. Ga shadawn anhte tsun ga nga yang, dai ni ndai lamu kasa tsun ai ga ndai gaw, sagu rem ai ni hpe tsun ai, ngu ai hta e, dai ni ndai mungga hpe hti ai ni langai hkrai a matu, ndai kumla ndai gaw i, nang ngai langai hkrai a matu re ngu ai hpe i, anhte hkam la mai ai hku re. Ga shadawn anhte sumla langai hpe yu dat ga, pachyi ka langai hpe yu dat ai shaloi, ndai sumla hpe yu, ngai yu jang gaw, ndai sumla kaw na masha gaw ngai hpe yu taw zawn, ngai hkam sha ye. Anhte nang hpe yu shaloi gaw, nang hpe yu taw zawn hkam sha ye. Dai hte maren, shi hpe yu shaloi gaw, shi hpe yu taw nga, ndai kaw na wa gaw shi hpe yu taw nga, ya anhte lang taw nga, gumhpraw hpe sha pyi anhte yu dat ga, gumhpraw kaw nga ai sumla hpe sha pyi anhte yu dat ai shaloi gaw, madu hpe yu taw zawn anhte hkam sha. Dai hte maren, ndai mungga dai hte maren sha re ai. Ngai chyi yang ndai mungga ngai hpe tsun taw nga mungga rai nga. Nang chyi yang nang hpe tsun taw nga mungga re ai. Dai majaw, ndai mungga gaw, chyi ai wa a, hkam la ai wa hpe a, ndai kumla, tsawra ai kumla ngu gaw, ndai gaw tsun yu hku re. Dai majaw, ndai mungga gaw, nang ngai langai hkrai a matu, tsawra kumla ngu, ndai mungga hpe tsun yu hku re ai. Mabyin langai mi hpe tsun dan mayu hku re. Ndai gaw kaja wa nan byin ai lam re nga hpe e, anhte sara kaba langai hku na, bai tsun dan ai lam hpe e, ngai hku na tsawra ai kanu kawa ni hpe bai garan kachyan yu hku re e. Numsha langai mi gaw da, shi asak 3 ning, 4 ning ram re aten hta e, kanu yan kawa gaw hka mat ai da. Hka mat re, dai ma dai 3 ning 4 ning ram sha naw re ai ahkying aten hta e kanu yan kawa hka mat ai. N hka mat ai shaloi shi dum wa gaw hpa baw ta nga loi, ndai numsha, ndai ma kaji a myit kaw rawng ai shi a kawa ngu ya, ndai image ngu na e, shi a hkrang gaw, kawa a hkrang gaw, gara hku sha mu ta nga yang, shi hpe n tsawra ai, ngu ai shi dai hku sha shi mu. Hpa majaw ta nga shaloi gaw, shi chye wa shaloi, kanu yan kawa hka ai akyang yin hpa rai ngu hpe shi n chye e. Hpa majaw kanu yan kawa hka ai ngu hpe gaw shi n chye, nau kaji majaw shi dai hpe hpa n chye. Rai timung, shi na gaw galoi mung na gaw, kawa gaw kanu hpe galoi mung mara tam ai e, galoi mung, tsun lam ai, kanu yan kawa gaw galoi mung ga shai hkat ai e, galoi mung ga law hkat ai. Dai ga law hkat ai shaloi she, shi a mying galoi mung lawm ai da. Shi a mying galoi mung lawm ai. Dai gaw shi a myit kata kaw rawng mat ai, ma dai gaw. Rawng mat ai. Rai timung, kaja nga yang gaw, dai mabyin gaw, kaja nga yang hpa ngai she bai she re ga nga jang gaw, kanu yan kawa gaw, ndai ma naw kaji ai ndai numsha hpe e, shan hku hka ai gaw laga lam a majaw e. Rai timung, ndai ma hpe e, kanu la na i, kawa la na i, ngu na, shan hkawng, ndai a ma a lam hpe i, shan hkawng tsun hkat ai, dang rang hkat ai a majaw, ma a mying hpe e tsun lawm ai i, dai hpe gaw, kaja gaw dai hku re hku rai nga. Rai timung, ndai naw kaji ai ama a myit kaw gaw, kanu yan kawa hka ai gaw, shi a majaw re, ngu ai myit gaw, ma naw kaji re majaw, shi dai hku hkam la mat ai i, hkam la mat ai na, shi hkum shi kaji kaw na hpa baw myit rawng a ta nga, shi gaw, kawa gaw, shi hpe kanu de tawn kau da na kawa hpung kawa ai da. Dai majaw shi myit kata gaw kawa ngu gaw, shi kawa ngu ai hpe shi grai myit machyi ai e. Shi gaw kawa kabai da hkrum ai ma ngu na shi hkum shi dai hku hkam la. Ngai gaw nye wa n tsawra ai ma re. Dai majaw shi hpa galaw tim, tsun ra ai e, shi hkum shi hpa baw ngu na, decision n nga e, tinang tinang n kam ai e. Hpa galaw tim kaman re ai. Ngai hpa galaw timung, ngai hpe kabu ya na n nga, ngai kaja galaw tim, ngai hpe shakawn na n nga, ngai kaning mi mai kaja galaw timung, ngai hpe kadai mung, hpa baw na, nang grai ram ai ngu na shakawn ya na masha kadai n nga. Dai majaw ngai galaw lam gaw mahkra kaman sha re, ngai gaw masha tai kaman sha re, ngu na, kaji kaw na ma dai gaw, dai hku hkam la mat wa ai da. Rai na, asak 7 ning jan wa re shaloi gaw, shi mung dinghku de ai e. Dinghku bai de re hte gaw, mi kaw na shi a myit masin kaw nan dai hku nan rawng wa ai ma gaw, shi a dinghku mung n pyaw ai e. N pyaw ai rai majaw, gade n na yang, dinghku de pyi hpa pyi n na shi yang, dinghku bai hka mat ai da. Dinghku hka mat ai shaloi gaw, numsha dai gaw, daw kanu a, kanu yan kawa nga ai, kaji gawoi ni nga ai shara de shi gaw, dai de wa mat ai e. Wa mat ai ngu gaw shi gaw, wa mat ai lachyum gaw, si yang si u ga, hpa mi yang mi si u ga, nye hkum ngai e. Gara kaw mi si yang si u ga, ngu na, grai myit daw hten ai hte, shi hkum hpe shi grai surrender galaw na shi dai de wa mat ai, kaji yan gawoi kaw shi wa mat ai da. Kashu a myi man hpe mu dat ai shaloi kaji yan gawoi gaw e, lama ma a majaw re ngu hpe yu dat hte chye. Dai majaw, hpa n tsun shi yang, shi du wa ai hte kaji yan gawoi gaw, dai ma hpe laika masum shaw jaw ai da. Laika masum shaw jaw ai shaloi gaw, dai laika gaw hpa baw laika re ai ta nga shaloi, ndai dinggai yan dingla hpe e, shanhte a kahkri ngu na i, ndai ma kawa shagun da ai ga re ai da. Nambat langai lang na lai, shawng na laika hpe hpaw hti dat ai shaloi gaw da, laika gaw hpa baw kap a ta nga yang, dai laika gaw, shawng na nga dai laika gaw, ndai ma, ndai shangai wa ai majaw, shi grai kabu ai i, ma numsha ndai shangai wa hpe grai kabu ai hku na e, kani yan katsa hpe e, grai tsawra ai ma hpe hkam la lu saga ai, ngu ai, shana ai laika re ai da. Bai na, langai bai yu ai shaloi gaw, dai gaw, kanu yan kawa n hka, aw, hka ai hpang gade n nga yang, kawa ka lang da ai ga re ai da, kawa shagun da ai ga re. Dai laika gaw hpa baw ta nga yang, shan hkawng gaw hpa baw majaw i, hka mat ai ngu ai lam hpe tsawm sha ka tawn da na she, ndai ma hpe e, ndai kashu hpe e, ngai grai tsawra ai nye a kasha, ndai hpe e, ngai grai tsawra ai rai timung, ngai tawn kau da ra sai. Hpa majaw ndai gaw shi a matu, ndai ma a matu i, ma gaw numsha, kanu hte rau, kanu hte rau rai yang gaw, grau nna shi a matu shim lam nga na re, ngu ai a majaw, ngai ndai ma hpe tawn da ai, ngu na dai ga ga ai da. Bai na he, dai laika, ngai myit gaw hpa baw rawng a ta nga, ngai grai tsawra ai, nye kasha hpe ngai grai tsawra ai. Ye, grai tsawra ai, nye kasha hpe ngai. Rai timung, shi a shawng lam hpe ngai myit n na e, ngai ndai ma hpe ngai tawn da ai. Nan kaji yan kaw ai mung, ndai ma hpe e chyeju hte naw yu ya marit ngu na, kaji yan kaw ai hpe grai kam let, ka tawn da ai, ap tawn da ai ga re ai da. Ndai ga, kawa a ka tawn da ndai ga hkum hpe mu dat ai shaloi, dai numsha myit hta e, shi kalang mi mung n myit ga ai, kalang mi mung n hkam sha ga ai, hkam sha ai lam shi gaw pru ai da. Dai gaw hpa ta nga yang, aw, awa wa ngai hpe she tsawra nga hka, ngai ngu ai byin wa ai, ngai ngu ai shangai wa gaw, anu ya wa ngai hpe kaja nan sha tsawra ai hte, kaja wa nan sha e ra sharawng awng sharawng ai hte ngai hpe shangai la ai she re a hka, ngu ai, shawng nnan na kawa a tsawra myit ngu hpe shi myit hta hkam sha wa ai da e. Dai ni ngai ndai mabyin hpe e tsun ai hta e, dinghku hka ai hpe e ngai madung tsun ai n re ai e, dai hpe tsun mayu n re ai. Dai ni anhte Japan mungdan gaw e dinghku hka ai hpa nan ni grai law hkam nga rai timung, ndai hpe ngai madung, ndai hpe la na matu tsun mayu n re. Ndai ma hte kawa tsawra myit hpe e tsun mayu hku re e. Ndai ma hkam sha lam, shi prat tup, shi a kawa gaw shi hpe kabai tawn da ai e. Shi a kawa tsawra myit gaw shi hte n seng ai. Shi gaw masha tai akyu n nga ai, ngu na shi hkam sha ai myit masin wa, ndai kawa laika langai mi e, nye kasha hpe tsawra ai ngu, wa tsawra ai ngu ai, ndai ga hkum mi n de a majaw, shi a prat gaw da, bai galai shai wa ai da. Aw, ngai gaw tsawra hkam ai wa she rai nga a hka? Awa ngai hpe tsawra a hka? Ngai gaw majoi n byin wa a hka? Ngai hpe kaja nan tsawra ai majaw hpe shangai chyinghkai la a hka? Ngu ai myit masin shi kaw pru wa ai hte, shi gaw dai kaw na shi a prat hpe kalang mi bai, shi gaw bai shading sharai la ai lam hpe shi hkam la lu ai. Ndai lam hpe shi hkum nan shi sakse hkam ai lam hpe e, tsun da lam hpe e, mung da lu ai hku re e. Dai ni, ndai mi anhte hti lai mu wa sai, Chyum ga gaw anhte yu shaloi gaw, Madu Yesu Hkristu a shangai wa ai lam hpe e, lamu kasa ni gaw, sagu rem ai ni hpe sa tsun ai ahkying aten hta e, nanhte a matu kumla ndai rai na ra ai. Ma chyangai langai mi nbat hte kayawp na ushat makam hta shangai wa ai hpe nanhte mu na myit dai. Dai ni ndai Madu Yesu Hkristu shangai wa ai hpe e, lama wa anhte bai myit yu ga. Ga shadawn, oh, grai sahti ai nta kaw shangai ai i, hkawhkam wang kaw shangai ai, grai lu su sahti hkum ni ni nta shangai lama rai yang, ndai sagu rem ai ni, gara hku na mung dai ma hpe sa yu gwi na n re ai. Rai timung, ushat wa kang kaw ngu ai i, dumsu ulawng kaw ushat wa kang kaw shangai wa majaw, shanhte gaw dai ma hpe shanhte sa yu lu ai. Dai ni Madu Yesu Hkristu shangai wa ai, ngu ai hpe anhte yu shaloi, anhte myit hta, anhte hte grai tsan ai, grai hkyik hkam ai hkawhkam hku na e shangai wa ai lama rai yang gaw, dai ni nang ngai rai timung, anhte hku na Madu Yesu Hkristu hpe hkam la lu na matu i, myit masin karaw lang hta nye matu re ngu na hkam la lu na matu yak na nhten. Rai timung, sagu rem ai ni gaw i, shanhte nga ai, ndai shanhte a sagu rem taw nga ai kaw na nan i, dai kaw na nan shanhte gaw dai hku nan sa na e, ma Yesu hpe shanhte sa lu nawku ai, ngu hpe anhte mu da lu ai i. Shanhte hpa hpung palawng shakya mung n ra ai, dai ni anhte nawku jawng sa yang, grai, hpa mung na i, hpung palawng shakya na sa ai, rai timung, dai hkying ten hta e sagu rem ai ni, grau kaw na hpung palawng nnan hpung na shanhte n nga. Shanhte dai hku sagu rem taw nga ai kaw na nan shanhte gaw dai hku nan, Madu Yesu Hkristu shangai wa hpe shanhte sa yu na matu, sa nawku na matu, sa na matu shanhte hta gwi gwi, shanhte hta e myit masin hpe tsun e rawng ai. Lama wa hkawhkam wa kaw shangai ai, grai sahti ai shara kaw shangai rai yang gaw, shanhte dai zawn e gwi na n re ai. Dai hte maren, dai ni ndai nanhte a matu kumla ngu ai shaloi, shanhte a myit masin karaw lang hta e hkam la lu ai gaw, aw, anhte gaw masha ni a shinggan hkrum ai ni n rai nga ai, anhte a matu mung myit mada shara nga nga ai, ngu ai hpe e shanhte hkam la lu ai hku re. Anhte kaji 20 gaw e anhte matut na hti yu shaloi gaw, i, sagu rem ai ni mung da shanhte hpe tsun dan manu ai hte maren, na la mu la ai lam mahkra a majaw, Karai Kasang hpe shagrau sha-a nna, shakawn kungdawn let bai wa ma ai. Lamu kasa shanhte gaw sa tsun ai i, dai ni na chyawm da nanhte a matu i, Dawi a mare hta ma chyangai langai mi nbat hte gyip na shangai wa nga ai, shangai wa sai. Kaja wa na shanhte sa yu ai shaloi gaw, lamu kasa tsun ai hte maren shanhte ma Yesu hpe shanhte sa mu ai shaloi, grai kabu mat wa ai i. Dai na shanhte gaw dai ma Yesu hpe sa nawku na bai wa ai shaloi, mi sa wa hte n bung mat ai. Mi sa wa hte n bung mat ai. Shanhte kumla dai hpe nan shanhte mu mada sai. Shanhte a matu ma Yesu ushat makang hta taw taw nga, galeng taw nga hpe shanhte myi hte chyaw san hte sa mu la lu sai. Dai majaw shanhte gaw bai nhtang wa shaloi, grai kabu ai i. Dai majaw shanhte ndai gaw tsun dan da ai i. Shakawn kungdawn let bai wa ma ai. Shakawn kungdawn ai ngu dai ni anhte myit ru ai ahkying ten hta e, yawng hkyen ai ahkying ten hta e, anhte shakawn na grai yak ai. Shakawn ai ngu gaw, kabu gara ai hte e, pyaw ai hte anhte shakawn ai e. Dai majaw lamu kasa ni, ndai sagu rem ai ni, mi sa wa ten hta shanhte grai hkrit tsang let e, myit hta grai kaji, myit kaji let e, shanhte hkum shanhte ni grai myit hta e hkam sha let shanhte sa rai timung, bai wa shaloi, kabu gara hte shanhte myit hta asan sha nga na e, bai wa ai ngu hpe anhte mu mada lu ai hku re. Ndai hpe yu shaloi gaw, ndai sagu rem ai ni gaw, mi shanhte, aw, sagu rem taw nga kaw na, ndai Madu Yesu Hkristu shangai wa shanhte sa wa. Shanhte bai nhtang wa ai rai timung, shanhte a sagu rem taw nga ai shara ni gaw, galai mat wa n re ai, nan nan sha re ai, hpa n galai sha ai i, mi na raw sha re ai, galai shai gaw hpa re ai ta? Shanhte a myit masin galai shai mat wa ai i. Shanhte a myit masin galai shai mat wa, mi sa wa shaloi na myit masin hte e, bai wa shaloi na myit masin hpa n seng mat ai. Dai shaloi gaw, mi, shanhte ni galaw taw nga magam bungli, shanhte grai n kam let, n kam ning galaw taw nga magam bungli gaw, shanhte a matu grai kam ai magam bungli rai mat wa. Shanhte a matu grai manu dan ai magam lam rai mat wa i. Dai ni, anhte langai hkrai hpe myit yu ga, Madu Yesu Hkristu hpe anhte hkap la ai, hkam la ai, ngu ai hta e, Madu Yesu Hkristu hpe kamsham ai a majaw, nang matsan ai kaw na sahte wa na, ngu ai hku na mung anhte n mai hkam la ai. Nang jang jau nga ya hkam sha taw nga kaw na, nang rawt lu na kaw na mung nang n lu hkam la ai. Dai gaw, shi na shi byin taw nga hte maren sha byin taw nga na re ai. Rai timung, anhte a myit masin hta e galai sha mat wa shaloi gaw, byin taw nga ai masa hpe e anhte gaw myit mu myit hkut ai, myit dik ai lam hpe anhte hkam la lu ai. Mi ga hpaw dang ai tsun ai i, tinang hkum tinang tsawra nga ai kun? Tinang hkum tinang byin nga hpe myit dik nga ai kun? Ye. Karai Kasang gaw ngai a lam hpe e myit ya nga ai kun? Ngai ngu ai byin taw nga gaw, myit dik shara rai nga ai kun? Ngu ai hta e, Madu Yesu Hkristu hpe gaja wa na myit masin karaw hta hkam la lu sai ni a matu gaw, myit mu myit hkut shara re ai. Byin nga ai shara gaw, tinang ya magan kashin taw nga ai, shawai grai n pyaw let kashin taw nga ai rai timung, Madu Yesu Hkristu hpe myit masin karaw hta hkam la lu shaloi gaw, kabu ai hte, shakawn ai hte anhte du galaw na re. Magam bungli gaw grai hkyi ba ai, grai pu ba ai. Dai shara kaw e, Madu Yesu Hkristu hpe hkam la lu let, anhte galaw shaloi gaw, dai hpe e anhte pyaw let e, kabu let e, anhte dai hpe lu tawt e lu na re. Sagu rem ai ni, shanhte a shara, shanhte a tsun ga a yang, shanhte a byin nga ai masa hpa n galai sha e, nan nan sha re ai. Rai timung, shanhte ni masing galai sha na wa sai maren, dai ni, nang ngai langai hkrai gaw, shangai chyinghkai sa wa Madu Yesu Hkristu, nang ngai nye a matu tsawra ai, ngai hpe tsawra ai majaw shangai sa wa, ngai hpe hkye la na matu shangai sa wa, Madu Yesu Hkristu hpe anhte myit masin grau lang hta e anhte shara jaw shaloi gaw, tinang hkum tinang myit dik ai, myit mu myit hkut ai, byin nga ai shara kaw e anhte gaw, kabu gara ngwipyaw hte e Karai Kasang a chyeju hpe shakawn lu na re, myit mu myit hkut ai lam hpe hkam la lu na re, ngu ai hte e, dai na mungga hpe e, ndai daram mi hte e htum tsun n-gun jaw ai hku re, hkam la ai nu wa ni yawng a ntsa kabu gara ngwipyaw chyeju tup nga u ga. Na a matu tsawra hkum hkrum nga ngu ai hte, Karai Kasang a tsun hkrung ai mungga hpe hkum tsun ai, shawng a ntsa, Karai Kasang tau ai chyeju hpe hkam nga u ga, Karai Kasang tau ai chyeju hkam nga u ga, hkam la ai hte mung, na mungga hte maren, sakrum hkum tsun ai, sakrum hkum tsun ga. Ya ten hta, anhte na sa ai, shawang amyu hte, hta sha hte na ai. Ya ten hta, kanu ni hku na, Karai Kasang hpe abu aja ai.